Selebrasaun Loron Nasionál Juventude 12 de Novembru atu hanoin fila fali erói sira ne'ebé sakrifika an no lakon vida ba nasaun Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten iha nia diskursu Loron Juventude Nasionál, loron 12 fulan Novembru, tinan 2022, iha Semitériu Santa Cruz, Dili. 12 de Novembru, halo ita hanoin ba mós erói balun ne'ebé la'ós timorense. Erói ida maka Max Stahl, maibé la'ós Max Stahl de'it. Jornalista sira seluk iha 12 de Novembru iha ne'e mós. Dala barak haluha sira, i ohin iha ne'e ha'u lakohi haluha, ida maka Amy Goodman. Nia mós iha ne'e, hamutuk ho nia kompañeiru, Alan Nai, Saskia, i sira seluk tan lubuk ida. Ke hamutuk ho Max Stahl, ho Solidariedade Internacional, sira tane frente esterna, frente diplomátika, nia todan, nia servisu, para labele husik mundu haluha fila fali situasaun iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, joven mak ai-riin ba nasaun, tenke estuda maka'as, maski hasoru difikuldade oioin. Reportajen Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.